السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متابعي الأعزاء في هذا الفيديو الجديد. إن شاء الله اليوم غادي نشوفوا الدرس ديال لا كونجوغيزون لي فيرب إيزيال à l'imparfait، يعني الجزء الأول. لي فيرب إيزيال يعني هما الأفعال اللي كنستعملوهم بكثرة، غنشوفوا كيفاش نصرفوهم في لو طون ديال لامبارفي. إذا الدرس الأول يعني في الوحدة الثانية، الأسبوع الثالث والرابع. دونك قبل ما نجاوب على هاد لي كيسيون فضروري خصنا نقراو دونك لو تكست. دونك انا ديجا شرحنا لو تكست مي غنعاودو ان شاء الله نشرحوه باش نقدروا نجاوبوا على هاد لي كيسيون. بيان سير اون ا بي بوكو دورمير. دونك بيان سير بكل تاكيد ما قدرناش ولا ما استطعناش اننا نعسو. إليا اون في إلي اون في بيان إليون افي un qui pleurait tout le temps et qui disait qu'il voulait rentrer chez son papa et sa maman. Donc, elle est en avait. Donc, كاين هناك واحد اللي كي بلوري يعني كيبكي tout le temps كيبكي كل الوقت et qui disait كيقول qu'il voulait rentrer chez son papa et sa maman. يعني بغا يمشي عند باباه وماما. Alors, un autre a rigolé et lui. Donc, هو الآخر كيضحك عليه. Et lui a dit qu'il n'était qu'une fille. وقال له يعني انت غير في حيث هو كيبكي، دونك انت بحال البنت لانه كيبكي خصو يمشي عند والديه. Alors celui qui pleurait lui a donné une baffe. دونك هذاك اللي كيبكي عطاه واحد الصفعه، دونك ضربه بواحد الصفعه. Et ils se sont mis à pleurer à deux. وبداو كيبكيو بجوج بيهم. Surtout quand le chef leur a dit qu'il allait les faire voyager de bon. يعني بالأخص من قال لهم الشيف qu'il allait les faire يعني غادي يسافروا qu'il allait faire voyager de bon يعني واقفين غادي يخرجهم يوقفوا dans le couloir s'il continue يعني غادي يخرجهم يوقفوا دون لو كولوار. الكولوار اللي كاين هو اللي كاين حدا لو كومبارتيمون، يعني اللي كاين في داك الكولوار هو اللي كاين ما بين داك لي كومبارتيمون الى يعني واصلوا داك الصراخ والبكاء. فوالا. دونك لا بروميير كيسيون qui sont les verbes écrits en gras. Donc on va écrire les verbes en gras. Voilà. Donc on a avait, le verbe avait. Voilà, avait. Il y a aussi donc pleurer. Pleurer. Voilà. Il y a voler. Il y a été. Il y a pleurer. Donc on a déjà écrit pleurer. Donc on a deux verbes pleurer. Il y a aller. Donc, il y a le verbe aller, a été. Il y a le verbe continuer. Donc, le verbe continuer. A-I-E-N-T. Voilà. Donc, la question 2. Quel est l'infinitif de chacun des verbes écrits en gras؟ دونك هنا غنعطيو الانفينيتيف ديالهم. ما معنى الانفينيتيف ديالهم؟ يعني هما الاصل ديالهم قبل ما يتصرفوا. الانفينيتيف سي لو فيرب avant de la conjugaison. Donc quel est l'infinitif de avait؟ Donc avait c'est le verbe avoir. Avait c'est avoir. Voilà. Donc avait c'est le verbe avoir. Pleurer c'est le verbe pleurer. Donc c'est un verbe de premier groupe. Pleurer avec ER à la fin. Vouloir, donc voler c'est le verbe vouloir. Voler c'est le verbe vouloir. Voilà, vouloir. Aller, bien était c'est le verbe être. Donc l'infinitif de était c'est le verbe être. Aller, bien sûr c'est le verbe aller. Et le verbe continuer c'est le verbe continuer. Continuer, voilà. Avec ER. Donc c'est un verbe de premier groupe. C'est un verbe de premier groupe. Donc pour la troisième question,
À quel temps ces verbes sont-ils conjugués? À quel temps ils sont conjugués? Est-ce qu'ils sont conjugués au présent, bien au futur, ou bien à l'imparfait, ou bien au passé composé? Donc, la question دائما كيكون عندها علاقة بلو تيتر ديال لا لوسون. دونك شنو عندي انا في لو تيتر؟ عندي لي فيرب فين في l'imparfait. Donc هاد les verbes sont-ils conjugués في l'imparfait? Donc ils sont conjugués à l'imparfait. Ils sont conjugués à l'imparfait. À l'imparfait. Voilà. Donc, Inch'Allah, la leçon va renchoufer l'imparfait. Comment conjuguer des verbes le temps de l'imparfait. Donc, le temps de l'imparfait, c'est un temps ديال le passé bête. C'est un temps ديال passé. يعني الزمن ديال الماضي بحال le passé composé. Voilà. Donc, on passe maintenant à la rubrique je manipule et je réfléchis. Voilà. Donc, la première question, je classe les verbes de ces phrases dans le tableau suivant. Donc, vous avez 4 phrases. Il y a 4 ديال les phrases. Il était à la montagne. Il était à la montagne. يعني كانوا في الجبل. Voilà. Il prenait l'avion pour aller à Paris. Donc, خداو طائرة pour aller à Paris. يعني باش يمشيو لمدينة باريس. La phrase B, nous avions un chef très gentil. يعني عندنا واحد لو شيف اللي هو ظريف بزاف. Vous choisissez les premières places. يعني اختاريتو les places اللي هما الاولين الامكنه الاولى. دونك هنا غنكتبوا لي فيرب لي كونجيغي في لامبارفي. من بعد غنعطيو لو غاديكال ديالو. ما معنى لو غاديكال؟ لو غاديكال يعني غنحيدوا لا تيرمينيزيون. غنكتبوا فقط الاصل ديال لو فيرب. هنا غنكتبوا لا تيرمينيزيون او في لو groupe غنكتبوا est-ce que ce sont des verbes de premier groupe ou le deuxième groupe ou bien de troisième groupe. Voilà. Donc elle était à la montagne. Donc où est le verbe? C'est était. Donc il, c'est le sujet, était, c'est le verbe. Donc غنكتبوا était. Voilà. Était. A-I-E-N-T. La deuxième phrase, nous avions, donc le verbe conjugué c'est avion. La phrase c'est il prenait, donc le verbe conjugué c'est prenait. La dernière phrase, vous choisissez, donc le verbe conjugué c'est choisissez. Choisissez. Donc I, 2S, EZ. Voilà, choisissez. Choisissez, choisissez. Donc le radical, on voit qu'il y a la terminaison. Donc le radical, on voit ET. Voilà. Donc ça c'est le radical. Avion, donc avait. Le radical. Prenez, voilà. Donc pro, voilà. Choisis, choisissent. Choisis. Voilà. Donc on a un seul S. Voilà, pardon. Donc il y a un seul S. Donc on a S ou voilà. Choix. Donc la terminaison, voilà, il y a la terminaison de l'imparfait. Donc la terminaison, c'est la terminaison de l'imparfait. Donc on a A-I-E-N-T, A-I-E-N-T avec il. Donc avec nous, c'est I-E-N-S. Donc avec elle, avec elle, c'est A-E-N-T, la même chose. Et avec vous, c'est I-E-Z. I-E-Z. Donc on a choisissent, voilà. Choisissent. Donc le groupe, donc était, c'est quel verbe? C'est le verbe être. Donc être, c'est un verbe de troisième groupe. Troisième groupe. Donc c'est un verbe de troisième groupe. Pour le verbe avoir, c'est aussi, c'est un verbe de troisième groupe. Donc c'est un verbe de troisième groupe. Pour le verbe prendre, donc prenez, c'est le verbe prendre. Donc c'est un verbe de troisième groupe. Voilà. Troisième groupe. Et pour le verbe choisir, donc choisissez, c'est le verbe choisir. باش عرفتوا بأنه c'est un verbe de deuxième groupe لأن عندي I2S. I2S, voilà. Mais كيكون عندي un verbe de premier groupe, donc كيكون عندي I2S في البريزون. Donc voilà, donc علاش في البريزون؟ لأن أولا خصني نصرفوا مع نو باش نصرف لامبارفي. شنو خصني ندير؟ خصني نصرف مع نو. دونك شنو عندي في البريزون أنايا مع نو؟ عندي نو شوازيسون. نو شوازيسون. دونك كنحيد داك لا تيرمينيزون ديال البريزون اللي هي او ان اس وكنعوضها بلا تيرمينيزون ديال لامبارفي اللي هي اي دو
زيس ou bien هي اي او زد مع في اي او زد مع في. فوالا دونك هذه هي لا تيرمينيزون هي شوازيس، وهذه هي عفوا هذه سي لو راديكال. Ça c'est la terminaison EEZ. Donc هذا c'est un verbe de deuxième groupe. Choisir c'est un verbe de deuxième groupe. Voilà, c'est un verbe de deuxième groupe. Donc on passe maintenant à la question 2. J'ai créé les terminaisons de l'imparfait. Donc on accepte la terminaison de l'imparfait. Donc maintenant j'ai pas les terminaisons, je retiens. Donc qu'est-ce qu'on a dans je retiens? On a donc l'imparfait est un temps dépassé بعدا. Donc l'imparfait هو واحد le temps ديال الماضي. Pour conjuguer un verbe à l'imparfait, on ajoute à son radical obtenu à partir de la première personne des pluriels. يعني باش نصرفوا un verbe في l'imparfait شنو خصنا نديرو؟ باغ اكزومبل الا بغيت نصرف لو فيرب فينير، الا بغيت نصرف لو فيرب فينير في البريزون عفوا في l'imparfait كيسكو جو في؟ اولا خصني نصرفو مع نو في البريزون. دونك خصني نصرفو مع نو. دونك في البريزون شنو غنقول؟ نو فينيسون، نو فينيسون، لان لا تيرمينيزون دي فيرب دو دوزيام غو في البريزون هي اي دو اس او ان اس. دونك ابخي ما كنحيدش داك لا تيرمينيزون كامله، كنحيد سولمون هاد او ان اس. دونك كنحيد هاد او ان اس وكنعوضها بلا تيرمينيزون ديال لامبارفي. فوالا دونك باغ اكزومبل لا تيرمينيزون ديال لامبارفي هي مع جو. دونك كيسكو جو دي جو فينيسي. دونك كنخلي هاد لوغا راديكال هي اي دو اس تي فينيسي. دونك فوالا اكسيتيرا. دونك نو et il. Donc fini. Donc كنكتب له راديكال وكنعوض بلا تيرمينيزون. دونك مع جو كندير ا اي اس، ا اي اس تي ا اي اس، مع نو اي او ان اس فينيسيون، مع il ا اي او ان il فينيسي. فوالا دونك هذه هي يعني لا ميثود باش كنصرفوا لو فيرب في لامبارفي. اول حاجه خصنا نصرفوه مع نو في البريزون، من بعد كنحيدو داك لا تيرمينيزون ديال البريزون، ابخي كنزيدو دونك اون اجوت لا تيرمينيزون ديال لامبارفي. دونك لا تيرمينيزون ديال لامبارفي هي ا اي اس مع جو، ا اي اس مع تي، ا اي تي مع il، اي او ان اس مع نو، اي او زد مع في، ا اي او ان تي مع il avec s. Voilà, donc on a des exemples. Le verbe camper, je campais avec AES. Donc la présence on a le verbe camper في البريزون. شنو خصني ندير؟ هي نو كومبون. دونك نو كومبون كنحيد او ان اس وكنعوض ابخي كنعوض بلا تيرمينيزون ديال لامبارفي. مي هنا في لا فيرب دو بروميير جروب ما كيكونش عندي الاشكال. فين كيكون عندي الاشكال؟ في لي فيرب دو دوزيام جروب اي لي فيرب دو تروازيام جروب. دونك لي فيرب دو دوزيام جروب اي لي فيرب دو تروازيام جروب ضروري خصني نصرف مع لو بروميير بيرسون بلوريال، يعني خصني نصرف مع نو في البريزون، من بعد غاد نحيد يعني جو سيبريم داك لا تيرمينيزون ديال البريزون اي جو la remplace par had la terminaison de l'imparfait. Voilà. Un exemple, grossir. Donc, grossir, c'est un verbe de deuxième groupe. Ransarfou ma'anou في البريزون غيعطيني nous grossirons, nous grossissons, عفوا nous grossissons. Donc, كنحيد داك او ان اس وكنعوضها بلا terminaison ديال l'imparfait اللي هي je grossissais, tu grossissais, il grossissait, nous grossissions, vous grossissiez, il grossissait. Voilà, nous grossissions, il grossissait, etc. Donc la même méthode pour les autres verbes. Donc هنا رجعوا لهاد la question, j'ai créé la terminaison de l'imparfait. Donc la terminaison de l'imparfait غنكتبها de la terminaison. Voilà. Donc AES مع جو، AES مع تي، AET مع نو، عفوا مع il sans s، IENS مع نو، IEZ avec le pronom personnel veut et AEENT avec le pronom personnel veut. عفوا il s, donc مع il avec s. Voilà. J'ai écrit le radical des verbes voyager, choisir, aller. Donc شنو هو لو راديكال؟ قلنا دائما خصني نصرف باش نعرف لو راديكال خصني نصرف مع نو في البريزون. C'est clair? Donc pour connaître le radical, je dois conjuguer le verbe avec le pronom personnel ne présent. Donc là, je dis le verbe voyager. Voilà, donc le voyager avec ne. Donc ne voyager. Voilà, donc le verbe voyager, c'est un verbe de premier groupe. Et la brette nous s'arrête à nous le présent. Donc ne. Voilà, qu'est-ce qu'on dit? Ne voyagions, ne voyagions.
فوالا هنا كنزيد او باش ما نطقوش فواياغون. باش ما نطقوش فواياغون دونك ضروري خصني نزيد او. فوالا شنو كندير دونك جو سيبريم كنحيد هاد لا تيرمينيزون او ان اس وكنعوض بلا تيرمينيزون ديال لامبارفي. دونك الا بغيت نصرفو في لامبارفي دونك هادي هي لا لو راديكال وهذا لو راديكال هي داك دونك داكشي اللي بقى لي من بعد ما حيدت لا تيرمينيزون ديال بريزون. فوالا دونك لو راديكال ديال فواياجي سي فواياج او. دونك فواياج فوالا دونك فواياجي سي فواياج avec eux. Deuxième, le radical du verbe choisir. La même chose, le verbe choisir fait le présent, avec nous. Donc le verbe choisir fait le présent avec nous, c'est donc choisir. Donc choisir c'est un verbe de deuxième groupe. Donc nous c'est nous choisissons, nous choisissons, nous choisissons. Donc I 2 S E N S. Donc دائما قلنا كنحيدو هاد E N S شنو كيبقى لي هاد لو راديكال هذا. Donc voilà, choisissent. Le radical de choisir, c'est choisissent. Choisissent. Voilà. Donc pour باش نصرف هاد les verbes في l'imparfait. Donc فقط كنزيد هاد les terminaisons ديال l'imparfait. Donc le verbe aller, très facile. Donc avec ne في le présent شنو كنقولوا le verbe ne. Donc je vais, tu vas, elle va, nous allons. Donc allons كنحيد داك او ان اس شنو غتبقى لي al. Donc al. Voilà, ça c'est le radical. Donc al. Voilà, هادشي pour la question. Donc دائما قلنا باش نصرفو في البريزون عفوا في l'imparfait ضروري ما خصني نصرف في البريزون مع لو برونو بيرسونيل نو وابخي كنحيد داك لا تيرمينيزون يعني او ان اس وكنعوضها بلا terminaison ديال l'imparfait. Donc on passe à la page 45, l'exercice ديال جو montré. Donc la première question, j'écris le verbe correctement conjugué à l'imparfait. Donc vous avez deux choix, il y en a deux choix. Donc il faut choisir la bonne réponse. Donc on a est-ce que avec a et t ou bien avec a et un t. Donc la terminaison de l'imparfait. Donc on va lire le texte. Hier soir, pendant le dîner, Monsieur Rato, qui est le chef des camps, donc parler ou bien parler. Donc, est-ce que on va écrire parler avec A et T ou bien on va écrire parler avec A et E N T? Le sujet, comment elle est? Wesh le sujet pluriel ou bien le sujet singulier. Donc, il faut que parler avec A et T, mais qu'il y ait le sujet singulier. Ou bien qu'il y ait le sujet pluriel, c'est-à-dire parler avec A et E N T. Donc, où est le sujet c'est Monsieur Rato. Donc, la bonne réponse c'est parler avec A et T. Le sujet singulier. Voilà, donc parler avec A et T. Parler. Avec nos chefs d'équipe, et il, regarde, il avec S. Donc, on a il avec S, c'est bien sûr, c'est disait avec A et N T. Et il disait, يعني قال لهم, il disait, voilà, A et E N T. Et il disait des tas de choses à voix basse. Il ne regardait, donc la même chose, donc c'est le sujet, c'est il. C'est pas ne. Donc le sujet c'est pas ne, mais c'est il avec S. C'est toujours elle avec S. Donc regardez avec A et N T. Regardez. Voilà. A-I-E-N-T. De temps en temps, et puis après le dessert, de la confiture de gros œufs. C'était. Donc là, c'était, c'est pas mal. Donc c'était bien. C'était. Voilà, c'était. Bien, on nous a dit d'aller vite nous chercher. Voilà. La deuxième question, je complète par les terminaisons de l'imparfait que convient. Donc on a, c'est très facile. On va compléter seulement par les terminaisons. Donc veut. Donc qui est la terminaison avec veut? C'est IEZ. Donc la terminaison c'est IEZ. Veut prenez. Vous prenez le train à 6 heures. يعني غتاخدوا le train مع الربعة. Il cherche un endroit tranquille. يبحث عن مكان يعني هادئ. Il cherche. Donc regarde. Qu'est-ce qu'on fait? Il cherchait. A et E N T. Donc la terminaison avec il c'est A et E N T. A I E N T. Il cherchait un endroit tranquille.
Regarde bien, il avec S. Donc c'est la même chose. A-I-E-N-T. A-I-E-N-T. Donc il remplissait nos sacs et nos valises avant de partir en voyage. Il remplissait. يعني يملأ الحقائب و avant de voyager. يعني قبل ما يسافر. Nous gardons. Donc on a c'est le verbe. Donc on a nous garder. Nous gardions. Donc on a pourquoi? Parce que nous, on ajoute IENS. Donc avec nous, c'est ENS. Donc la terminaison, c'est AES mais je, AES avec ti, AET avec il, IEZ avec, enfin, IENS avec nous, IEZ avec ve, AIENT avec ne, avec il, avec S. Voilà. Donc pour je me valide. Donc, qu'est-ce qu'on a pour je me valide? On a je réécris le texte en conjuguant les verbes soulignés à l'imparfait. Donc, on va réécrire le texte. On a donc le texte, mais là, vous avez des phrases qui sont conjuguées au présent. Serveuil, peut, passe, est. Donc, ce sont des verbes qui sont conjugués au présent. دونك هنا بلا ما غنعاودو حنا لو تكست كامل دونك نتوما ان شاء الله غتعاودوه في الكتاب ديالكم مي حنا شنو غنديرو فقط غادي نكتبوا هاد لي فيرب لي كي سون سوليني دونك غنكتبوهم باش في الباسي كومبوزي فوالا دونك سيرفي سي ان طون ديال لو باسي دونك اول حاجه قلنا باش عفوا سيرفي سي كونجيغي او بريزون سي لو فيرب سيرفيي كونجيغي او بريزون دونك اول حاجه قلنا باش نصرفوا في البريزون كيسكون فا فير يعني باش نصرفوا عفوا في لامبارفي خاصنا نصرفوا بعدا مع نو في البريزون يعني خاصنا نصرفوا مع نو في البريزون دونك لي فيرب دو بروميير جروب ما عندناش فيهم مشكل nous servions في البريزون دونك لا لو راديكال كيبقى هو سيرفي فوالا ب اي دو زيل ال في الاخر مي كيكون عندنا ان فيرب دو بروميير جروب ولا ان فيرب دو دوزيام جروب ان فيرب دو دوزيام جروب وبيان ان فيرب دو تروزيام جروب هنا فين عندي المشكل اللي خصني نصرف مع نو عاد باش يمكن لي نزيد لا تيرميزيون ديال لامبارفي دونك فوالا هنا سيرفي سي سيرفي فوالا سيرفي دونك سيرفي Et là, ça في le passé composé, c'est servir. Donc, servir. Servir. A-E-E-T. Servir. Pourquoi? Parce qu'on a les on a le pronom, c'est on. Donc, il ne se passe la même chose. Donc, un des verbe passe. Passe est un verbe de premier groupe. Donc, passer. Passer avec A-I-E-N-T. C'est la même chose. Donc, passer. Donc on a aussi le verbe voilà donc le verbe pleurer donc c'est un verbe aussi de premier groupe donc pleurer voilà pleurer donc pleure c'est un verbe de premier groupe donc l'imparfait c'est pleurer avec A E E N A E et T voilà A et T le sujet c'est il la même chose donc est le verbe être donc est في le présent donc في l'imparfait كترجع عليه était voilà peut c'est le verbe pouvoir هنا c'est un verbe de troisième groupe donc هنا أول حاجة خصني نصرف مع nous donc le verbe pouvoir في le présent هي nous pouvons donc nous pouvons كنحيد ENS شنو كتبقى لي donc كتبقى لي داك لو راديكال peuvent donc هنا peut كيبقى لي لو راديكال اللي هو peuvent لا صرفت معاه كيبقى لي هاد لو راديكال هذا اللي هو بوف وكنزيد لا تيرمينيزون شنو عندي لو برونون سي اون دونك شنو كنزيد خصني نزيد اي تي فوالا تي دونك فوالا هادو هما لي فيرب اللي كانوا في البريزون اي اون كونجيغي دي فيرب في لامبارفي دونك اون باس مانتونون ا لا كيسيون 2 J'ai créé une phrase avec un verbe. J'ai créé une phrase avec un verbe. Donc, des premiers groupes conjugués à l'imparfait. Des premiers groupes conjugués à l'imparfait. Donc, voilà, la phrase fait un verbe dès le premier groupe. Une phrase fait un verbe de deuxième groupe. Et une phrase fait un verbe de troisième groupe. Voilà. Donc, pour la phrase avec un verbe de premier groupe, par exemple, on peut dire il passait, donc c'est le verbe passer, il passait.
il passait, a été, ses vacances, il passait ses vacances à la campagne, à la campagne. Voilà. Il passait ses vacances à la campagne. Pour les verbes du deuxième groupe, par exemple, le verbe choisir. On dit les élèves choisissent, choisissez, A-E-E-N-T. Regarde bien, donc le verbe choisir, c'est un verbe de deuxième groupe. قبل ما نصرفوا في l'imparfait, donc خاصنا نصرفوا معاه nous في le présent. Nous choisissons, donc كنحيد داك ENS وكنعوضها بلا terminaison اللي هي A-E-E-N-T لأن عندي le sujet pluriel. Les élèves choisissaient la bonne réponse. La bonne réponse. يعني اختاروا الجواب صح. La bonne réponse. Voilà. Pour la phrase avec un verbe de troisième groupe, donc par exemple, on va écrire la phrase avec le verbe prendre. Donc on dit les voyageurs, les voyageurs, prenez par exemple, prenez, les voyageurs, prenez à la fois A-I-E-N-T, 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 les voyageurs, le sujet هنا pluriel. Donc le sujet pluriel خصني بعدا نصرف le verbe prendre في البريزون هي nous prenons كنحيد داك ENS وكنعوضها ب A-E-E-N-T لأن عندي les voyageurs. Voilà. Prenez le car pour prendre, pour aller à la campagne, par exemple, pour aller à la campagne, pour aller à la campagne. Voilà. Donc ça c'est la leçon d'aujourd'hui. Donc merci pour votre attention. À la prochaine, Inch'Allah.